Jammu and Kashmir along rear lo labang so chiklo angbong aphong ok chun pran katengkheng lem det ajok haladak an so se raikom kepangtang ja phan pura Vosik ni phai kre trok arni kangtui angdeng mai ke padu ja phan Union Home Minister Amit Shah pen pha ponlo Hello so kangtui wing amai ka chingwai along National Security Advisor mate NSA Jammu and Kashmir Lieutenant Governor mate LG lapen Army Saipu kit hetum chetong dunji pusi TDP pen pangdak pon Longriar lo aphong ok chun pranatum katengkheng long popen ka chehar jak thekja phansi mai ke pha padolo phong thom ok chun pranatum katengkheng phodera phita longriar lo prek jamadi malong ok chun pranatum raikom sai khya phan pu thot katengkheng thuji ke mangalam intelligence agency satumpen pachini meklo Phere me pen ke jok wanji aphan pura Sundarbani Naushera Domana Lamberi lapen Rajouri arlo Aknura long anparta Jammu district hei hue long cherok tok raikom saikhi pahon lo puthot katengkheng ji ok chumpranatum laki raikom saikhia boha lapen a hoyang den ketona dimalong pran charmura sonsi katengkheng jangring long lo pura intelligence atum pangdak po News report Karbiang Long Live